Sekarang kita sudah di jalan. Seperti yang kalian tahu, kita baru ada beli 2 bulan lalu anjing pitbull umur 3 bulan. Nah, sekarang itu kan yang jantan. Kita mau beli sekarang yang depe betina. Jadi supaya lengkap, ada jantan, betina, supaya dia beranak cucu dong. Ya, sekarang kita sudah di jalan mau pigi ke sana, kita so deal soal harga segala macam. Lokasinya ada di, depe lokasi ada di daerah sekitar Manado ya. Torang so beli. Depe warna red tan, red tan pure murni. Oh, turunan bagus. Langsung saja torang ke sana. Let's go. Sudah seperti kandang ini, ini. Cuma dia pas sudah syuting, tapi makan nanti rumah. Nama belum ada. Tanya pa bini. Jadi ya, anjing sudah, sekarang kurang tanya pa bini apa depe nama. Karena kita ambe jantan 2 minggu nih ya togor. Makasih, harus bayar dulu. Lat.